Salvete, omnes, expectatissimi, venitis, auditores, nec minus oratores ipsi. Quorum primus est Stephanus Bus, ille venit ex Germania, et est professor ordinarius in Universitate Studiorum Augustae Treverorum, ubi literis latinis operandat in primis aetatis classicae. Hodie autem, disputaturus est de antiquis Batavis, quomodo latine loqui didicerint, cuius rei apud ipsum tacitum, quantum legi sunt testimonia. Ergo, quae esse. Optime. Ego quoque, vobis salutem dicere bellim, valde gaudio vos hodie sermone latino alloqui posse, quod mihi non per saepe fit fateor. Neque enim sum vir dicendi peritus, ne cultor quidem latinitatis vivae, sed professor miserimus in studiorum universitate, qui quando cumque aliquid scribit latine, vel corrigat ex ercitia scripta studentium, sed in scholis et in seminariis vernaculo sermone utatur. Conventu Itali confitur numquam interfui ad hoc. Quade causa rogo vos ut benigni benignaeque sitis auditores et ignoscatis mihi propter imperitiam, primum peccatum erit me praelegere debere. Dissertatio mea erit de veteribus Batavis. Quade causa eam in itio scholarum huius diei positam esse suspicor. Veteris Batavi quo modo latine loqui didicerint, si forte quaeratis, responsum certum dare non pot ero. De sunt enim testimonia omnia. Si tamen scire velimus, nec esse erit per circuitus et analogias ad rem vel potius ad probabilitatem quandam pervenire. Primus, qui mentionem fecit Batavorum, fuit divus Iulius, id quod vos credo melius scitis quam ego. Iulius Caesar, qui in quarto libro Belli Gallici insulam nominat Batavorum, quae inter partes reni defluentes sita est, et hodiernum nomen betyve ab illis temporibus conservat. Hos Batavus Germanus fuisse, qui egente chatorum seditione domestica expulsi, eodem emigraverint, tacitus rerum scriptor non nullis locis confirmat. Idem qui Batavus omnium harum gentium virtute praecipuos nominat in Germania. Eos Batavus sermone Germanico usus esse constat, cum Romanis non facile colloqui potuisse verisimile est. Caesaris exercitus primis annis Belli Gallici quasi expeditionem fecit in terras novas et antea incognitas. Cicero in oratione anno quarto eius Belli ad senatum habita Caesarem ob it laudat. Cito Ciceronem, celebrantur aures quotidie meae. Novis nominibus gentium nationum locorum. Ad colloquium, cum his novis gentibus, interpretes ad hibebantur, hoc affirmare possum, quam vis non saepe commemorentur a scriptoribus. Hoc fieri solet saepe in rebus, quae per se intelliguntur. In septem libris
De bello gallico, duobus tantum locis, mentio fit interpretum, sed ex quibus discere possimus. Primo loco, agitur de colloquio inter caesarem et divicicum haeduum. Principem, legitur in primo libri capitulo undevicesimo. Quamquam Helvetii socii erant Romanorum, et divicicus ipse jam Romam ad ierat. Legatus civitatis suae auxilium rogatum. Et hoc in itinere Ciceronem convenerat. Tamen caesar non directo sermone, cum eo colloquitur. Cito, divicicum ad se vocare iubet, et quotidianis interpretibus remotis per Gaium Valerium Trochilum, principem Galliae provinciae, familiarem suum, cui summam omnium rerum fidem habebat, cum eo colloquitur. Per Gaium Valerium, cum eo colloquitur. Apparet, neque caesarem satis expedite Gallicae loqui, neque divicicum satis Latinae. Interpretis quotidiani, ut eos dicit caesar, quia omnibus rebus quotidianis aderant, interpretis quotidiani removentur, res est summi momenti et fortasse delicatissima, sed Valerio interprete opus est. Valerio utriusque linguae perito. Valerius id quoque in mente temeramus princeps nominator Galliae et familiaris caesaris. Ortus est ex nobile gente Gallica, ex ea regione, quam nos Provence appellamus, et qua eo tempore Septuaginta ferre annos in Romanorum dicione fuerat. E gente nobili teneamus. Locus alter, quo in loco interpretis mentio fit, est clades illa titurii Sabini, quae quinto libro describitur. Sabinus, cum intellexisset sibi ab ambiorige principi eburonum insidias paratas esse, Cito Caesarem, interpretem suum gnaeum Pompeium ad eum mittit, rogatum ut sibi militibusque parcat. Nomen interpretis, gnaeus Pompeius, spectat ad provincialem quendam, qui a Pompeio civitate donatus erat. Ad civem novum ut iter dicam. Iam antea duo Romani cum ambiorige de conditionibus egerant. Cito Caesarem, Gaius Arpineius, eques Romanus, et, attendite, Quintus Junius ex Hispania quidam, qui iam ante missu Caesaris ad ambiorigem ventitare consuerat. Nos nescire possumus qua re caesar quintum junium ex Hispania quendam ad ambiorigem miserit. Iterum civem Romanum e provincia esse videmus, qui res inter Romanos et Gallos agator. Haec est pars publica, cum de pace et bello di auxiliis de societate agator. Certe erant etiam privati, quibus in primis annis mercaturae causa cum Gallis commercium erat. Qua lingua ii utebantur? Nescimus, sed constat ad negotia facienda, aliterquam ad pacta facienda, paucis verbis opus esse. Nunc redeamus ad batavos.
Batavus ipsos, Kaiser non adiit. Solum propinquos eorum, treveros dico et atuatocos, et ita fines eorum attigit. Batavi bellum contra Romanos non gesserunt. Drusus, filius Tiberi, qui etiam fossam Drusianam in finibus Bataborum facere jussit, eos socios imperio Romano in pace adjunxisse videtur. Viri fortissimi habebantur, et belli peritissimi. Nulla vectigalia aut tributa pendebant. Dilectus autem militum erat ingens. Milites Batavi pugnabant in alis auxiliaribus pro Romanis contra Germanos contra Britannos. Notum est fortissimus eorum cum armis et equis fluvius magnos ut renum aut Danuvium transnatavisse. Extat inscriptio in versibus concepta. Principis Romani ab Augusto ad Neronem Batavus corporis custodes habebant. Iterum extat inscriptio titulus sepulcralis Romae. Quaeritis. Latine credo loqui non poterant. Aut saltem non nimis Latine. Ita Romae separati et abscisi ab omnibus cum nullo contra principem coniurare possent. Auxilia quoque Batava non per mixta errant cum aliis nationibus. Cum nemo nisi Batavus admitteretur. Et duces auxiliorum semper nobiles Batavi essent. Ibi quoque Latine loqui necesse non errat. Exceptis ducibus. Bellum civile cum ortum esset post mortem Neronis. Anno sexagesimo octavo, multum et in Germania et in Gallia pugnatum est. Et Batavis quoque auxiliis multum pugnandum erat. Saepius omnia mutabantur. Eo tempore seditio quae appellatur Batavorum orta est. De qua Tacitus profuse narrat in historiis. Caput seditionis factus est Gaius Iulius Civilis, dux cohortium Batavorum, qui una cum Iulio Classico Trevirensi et aliis a Romanis descivit. Post unum annum Cerialis, legatus Vespasiani, seditiosus vicit. Cum de pace agerent. Tacitus depingit in quinto libro historiarum illustre illud colloquium ad flumen aliquot pons est riscissus et civilis orationem suam habet ab una ripa ad imperatorem Romanum in altera parte cum media in oratione deficit codex unicus historiarum niscimus exitum omnino. Cum stantes ab pontem riscissum de pace agerent apparet civili nullo interprete opus fuisse. Quomodo hoc fieri potuit. Subito lectori taciti in mentem venit memoria alterius casus, qui utilem fortasse analogiam praebere possit. Quinquaginta ferre annis ante, alius dux seditionis, colloquium habuit transflumen visurgim in Germania, quod narrat item Tacitus in Annalium, libro secundo. Dux Arminius fuit, princeps Ceruscorum, qui cum Flavo fratres suo collocutus est.
ex quo scimus, eum fratrem flavum hoc tempore, quo Arminius cum Romanis pugnaret, in ex ercitu Romano fuisse, et pro Tiberio pugnantem vulneratum esse. Ad convicium pro labuntur, Arminius fratrem desertorem gentis suae appellat, denique minator et proelium denuntiat, ante ora omnium ut dicit Tacitus. Nam ut narrat Tacitus, pleraque Latino sermone interjaciebat, ut qui Romanis in castris ductor popularium meruisset. De vita duorum fratrum pauca scimus, plus autem quam de vita Iuli civilis Batavi. E diversis testimoniis conjici potest, Arminium et Flavum, regali familia ortos, iam pueros Romam venisse. Veri similiter obsides datos a patre sigimero, principe Cheruscorum, qui Romanis sociatus erat. Romae educati sunt, fortasse cum aliis filiis regum exterorum in scola principum Palatina, ut contendit Ernestus hol, sed de hac re historici certant. Verisimile est eos, non solum Latine loqui, sed etiam legere didicisse, scribere et calculare, sicut alii liberi Romani. Credo vos has res omnis benescire. Utrum Arminius et Flavus etiam scriptores legerint, ut nobilis juvenis Romani nescio. Certum est, ambos militiam in ise, ut Velleius etiam confirmat paterculus. Tiberii legatus et rerum scriptor, qui Arminium appellat, cito, assiduum militiae nostrae prioris comitem, assiduum comitem, et ita indicat se ipsum Arminium bene cognovisse. Idem narrat, Arminium civitatem quoque Romanam adeptum esse, et ordinis equestri fuisse, prius quam anno post Christum natum sexto, viginti quinque annos natos, a Romanis defecit. Flavus, frater eius, apud Romanus mansit, et perexit in militia, gradus superiores adiit, dona militaria acepit, et filium habuit, cui nomen erat Italico, qui postea, anno quadragesimo septimo, a principe Claudio Cheruscis rex datus est. Flavus, quam vis uxorem e Germania retinuerit, quodam modo Romanus factus est. Et puer Romae, et juvenis in militia. Arminius quoque eodem modo Romanus factus esset, nisi prius a Romanis defecisset. Rete amus ad Batavus et ad Iulium civilem, cuius vita quasdam similitudinis praebet, quem ipsum in oratione coniuratoria Arminio exemplo utentem facit Tacitus in historiis. Nobili familia Batavorum natum esse Tacitus nos docet, qui eum e regia stirpe ortum dicit. Civilis quoque militiam iniit, viginti ferre annos natus, sicut Arminius et Flavus. Per viginti quinque annos stipendia Romanorum meruit, et tandem praefectus cohortis factus est. Neronis tempore antequam descibit, una cum fratre suo, cui nomen Iulius Paulus, erat,
in Germania apud ex arcitum versabatur. Ibi frater, falso rebellionis crimine ut dicitacitus allegato Augusti interfectus est. Civilis ipse catenis vinctus Romam missus est, sed a Galba principe absolutus est. Postea, poena capitis iterum minitante rebellionem iniit. Non modo Batavi et Treveri et alii Galli Germanique huic Julio Civili se adjuxerunt, sed etiam legiones Romanae. Videmus Julium Civilem et fratrem eius per militiam quodam modo Romanos fuisse. Quid ad nostram quaestiunculam, quo modo antiqui Batavi Latine loqui didicerint. Apparet rem similiter se habere ac cum aliis gentibus, qui eo tempore in orbem ut etadicam Romanum intrasent. Primum interpretes venerunt, qui ex finibus propinquis orti, iam diutius cum Romanis commercium habebant, et sermonem eorum barbaris interpretabantur, et vice versa. Tum societate juncta aut provincia facta erant in primis filii principum ex familiis nobilibus qui Romanos adiebant. Sive obsides, sive ex voluntate, sive pueri, sive juvenes. Hi primi Latine loqui didicerunt. Methodus certe erat usus inter Romanos. Serius Anuccius in militiam Romanam ingressi, duces militum auxiliarium et quodam modo Romani facti sunt. Civitatem Romanam et nomina Romana assumpserunt. Flavus minime est notem nomen nativum fratris Armini. Non aliter quam Gaius Julius Civilis minime nomen erat principis Batavorum. Ingenuis Romanis hi erant hospites in provincia, sicut ille Valerius Trochilus, Caesari. Et popularibus suis exemplo erant, quid esset faciendum, si cum propinquis novis potentibus, ne dicam dominis novis, prospere vivere velent. It est Latine loqui. Ita quasi per se ipsum numerus in dies augebatu eorum qui linguae Latinae operam dabant. Milites quoque gregarii non nulla verba Latina loquebantur. Si militia per functi domum redierunt. Certe erant quoque qui negotiis et comeatibus patriam relinquerent et per mundum Latinam itinera facerent. Posterioribus annis Romani etiam provinciales ad militiam admittebant, et militem quoque legionarium stipendia emeritum civitate donabant. Item eos qui in coloniis aut municipiis aliquo munere publico functi essent. Iam et in provinciis erant ii cuius lingua Latina sermo patrius erat. Semper autem remanserunt ii qui pergebant sermone barbaro uti, sive ut domi et privatim, sive in regionibus remotis, vel agrestibus, ubi nullus usus Latini sermonis erat. Ita, ut exemplum illustre proferam, Sanctus Hieronymus ad finem quarti saeculi apud Treveros linguam Gallicam audibit. Nun aliter
Abhut Batabus, Remse, Habuisse, Credimus. Nunc finem faciam loquendi. Unum mihi proprium esse videtur in imperialismo ut saepe dicunt sit venia verbo in imperialismo illo romano. Romani gentes socias vel divictas numquam cogebant ut essent Romani. Et numquam expellebant eos qui non errant Romani. Sed potius in iis ipsis excitabant desiderium ut velent esse Romani.